Үтө күннэн Сахам сирэ тэтим чааһын көрөҕүт. Бүгүн тэтим чааһыгар эр хоһуун түһүмэх. Дьөрө күндү көрөөччүлэр күндү истээччилэр биэриибитин саҕалыыбыт. Бүгүн студия үлэлиэҕим мин ыытааччы редактор Эрэл Эрэлик, режиссердарбыт Мария Новгородова, Ольга Степанова. Бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыыр сатабыллаах биир дойдулаахпыт Анатолий Кириллин. Ол эбэтэр биһи сатабыл түһүмэхпитин саҕалыыбыт. Быһа эпкиргэ үлэлиибит 32 00 66 32 11 66. Ону тэҥэ бассааппыт эмиэ үлэлии турар. Бассааппытыгар эмиэ ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Аҕыс 9 64 428 98 18. Кэлбит саҥа сылынан. Дьэ, кэлбит саҥа сылынан оттон уонна барыларыгар истээччилэрбэр, көрөөччүлэрбэр эмиэ барыгытын хаҥа дьыл кэлбитинэн итиитистин эҕэрдэлиибин уоннаттан дьоллоох буолухайыҥ, ыадьымыахайыҥ диэн. Бу саҥа сылбытыгар биһиги бу тоҕо эр хоһуҥҥа сатабыл түһүмэхтэн саҕалыырбыт эбит диэн буоллаан оттон уһун саҥа дьыллааҕы өрөбүллэр түмүктэннилэр. Үгүс киһи дьиэтигэр уотугар олордо, сүрдээх тымныы кыһын быйыл. Сөп, иннигинэн буоллаҕына оттон дьиэбитигэр элбэҕи кэтээн көрбүт буолуохпутун сөп. Тоҕо этэргин биһи бу иннинэҕэ икки биэриилэрбитигэр дьиэни ититэр система туһунан кэпсэппиппит уонна септик туһунан кэпсэппиппит. Бүгүн биһиги бастакы түһүмэххэ тоҕусунан бастакы иккис түһүмэхпитэ туох туһунан кэпсэтиэхпит. Дьэттэн мин бэйэм бу кэтээн көрдүм эпти. Бу бэйэм как потребитель кэпсиибин буолла. Улахан специалист курдук, конечно, манна хайаабаппын, а так кэтээн көрөрбүнэн бэйэм дьарыгырарым быһыытынан. Отон элбэх боппуруос ити Фейсбукка гин онно манна кэпсэтэрбитинэн те туохтар бааллар, ыйытыктар бааллар эбит, бесперебойник диэн бар дии. Ол аата холобура уот барар түбэлтэтигэр аккумулятортан биһиги оһохпут уоттанан үлэлиир курдук гына. Вот ити вопростар элбэхтэр, ол иһин буолла бүгүн оттон бастакы түһүмэххэ ол туһунан кыратык таарыйан ааһыахха диибин. Ол эбэтэр биһиги электрокотеллар тустарына. Аха. Ол аата буоллаҕына биһиги уотунан барар котел, уонунан эбэтэр холобура уотунан барбат да котел эрээри носуостаах дьоҥҥо. Уот бардаҕына бу туран хаалбат гына холобура бензиновый генератора хуоҕайын эрдэхтэринэ холобура бу ИБП диэн баар источник бесперебойного питания дэнэр. Билигин бары билэн эрэллэр. Онон оннугу туруоран эрэллэр. Ол иһин ити тула кыратык били бэйэм билэрбинэн тугу истибиппин сурах хоту да буолун ороҕо но үллэстиэхпин баҕарабын. Электрическэй хотуолу тоҕо дьонно туруораллар? Туох уруталааҕый? Бастатан туран саамай туга ити электрическэй котел настеннай холобур эпте. Кыра миэстэни ылар. Кыра миэстэни ылар уонна КПД үрдүк. Кини били туга уоту аһаҕас уоттан ууга биэрэрэ ордук били туга суох сүтэриитэ суох ордук биэрэр диэн. Ааттаан уонна оттон кини буоллаҕына билигин иһин өйдөөх котеллар буолан тураллар, били көрүүтэ суох оҕус диэн үчүгэйдик турдаҕына. Ол иһин итини кэнники наһаа холобура хайынна ити. В принципе мин ити тугунан эмиэ дьарыктанан көрөн бараммын били туохтуур этим. Киһи бэйэтэ бэйэтинэн маннык этинэн-хаанынан билэн кырдьык бу котелу көрөбүн, харайабын уонна мин тулалыыр эйгэбэр билэр дьоннор бааллар, ону куоракка олорор буоллахпына түргэнник кэлэн оҥорор сервисный служба баар буоллаҕына, куһаҕана суох котеллар. Дьигинэ, Барыстаах котел диэн буола дьэ. Оччоно бу кини электричествотер барыстаах туу, ото гааһыгар болар буолар. Гааһыгар, гааһыгар уоту сиирэ кыра. Ото гынама итини олох полностью маннык ааҕан көрөр эбитэ буоллар, оттон дьигинэн билигин аныгы напольнай хэп уоту ылбат оһохтортон почти араабараада курдук буолан эрэр быһылаах. Техническэй характеристикаларын көрдөххө, холобура чугууннай напольнайдарын кыпыдылара эмиэ үрдээтэ лаппа. Холобур билигин кычыымнар били урукку жарок игин курдуктар били эргэ горелкалаахтар игин билигин туохтан тахсан эрэр буоллахтарына бу туттуллууттан тахсан эрэр буоллахтарына аныгы чугуннай котеллар даҕаны, тон стальной даҕаны напольнайдар кыпыдылара үрдээтэ. Это технология хайдан иһэр буоллаҕа. Ол иһин ону кинилэргэ хим биир хорохтор били дьиэлэрэ хатамматынан эбэтэр кыраһыабайын туһанаан атын разводканы туттаан холобур хөп естественный диэн баар, принудительный диэн баар. Онно холобур принудительный бу турбаларын кистээн мээнэ көстүбэт гынан оҥостор дьоҥҥо холобура энергопотреблениета суох боростой оһох эрээри носуоһа иһин биир уоттан барар былаат. Ол түбэлтэҕэ иһин биир бу уот бардаҕына туох ыарахан. Ол иһин буолла билигин дьоннор ити источник бесперебойное питание диэн туттан эрэллэр. Бу, бу телевизор көрөөччүлэргэ Аха, бу хаацка таҕыста. Аха, көрөөччүлэргэ. Ити холобур үөһэ туга турар бэйэтэ источник бесперебойное питание уонна аллара буоллаҕына ити аккумуляторга холбонор. Хөп, онно буоллаҕына ити билигин аккумулятор туһунан кэпсэтиэхпин баҕарабын. Бэйэбит биһи эмиэ манна мустаммыт хаһан эрэ ити мөккүһэн турардаахпыт. Бу холобур источник бесперебойное питание ити 220 тутар бэйэтэ стабилизатордаах 212 киирэн турар холобур иннэ. Оны кини үрдэтэн ити 220 гынар уонна Бу розетка холбонон турар буолар. Розеткаҕа постоянно холбонон турар. Ол 24% диэн мощнаһын ол аты миэхэ икки насос турар хэп. Биир буолбатах. Объегым оннук ол иһин икки насоһу хааччыйан турар уонна ол 100% бэлэммин диэн ити көрдөрөн турар. Ол аата билигин уот барда даҕаны кини автоматически тыаһаан киирэн барар уонна автоматически көһөр аккумуляторга. Очоҕун ол 100% дьэ кыччаан киирэн барар. Аха 98, 97, 96 түһэн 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 иһэр. Ол аата буоллаҕына кини хас чаас туруохтаах этиннэ көстөн кэрэр. Оны ол аата Ортотуна хас чаас тутарый? Ити буоллаҕына аккумулятортан тутулуктаах. Холобура аккумулятор емкоһыттан 4,5 холобура ампер час диэн ити кыракый холобура массыыналартан тэҥнээн көрүөххэ биһи дьоммут ону билэллэр буоллаҕыт. Холобура легковой массыына гиэнинэн холобура үс үс иһин час турар икки аҥаар час онтон алта уоннаах тоҕус уоннаах диэн ити холобура миэхэ 95 ампер чаастаах турар. Километр бит. Интиген былааны хоторутааҕыда бирибиэккэлээн көрдүбүт. Ортотунан холобура 4 час олох уота хуоҕолордоҕум дии арааран. Онно боллаана кини туохтаата. 73% иэтэ. Это 75 73% хаалла. Ол аата от биле отуттан таха бырыһыан иһиэтэҕэ диэн. 8 час оччотулуйар. Ол аата оны боллааны итиннэ специалисттер этэллэринэн, оннуттан туттубут дьон этэллэринэн ити түһэн истэҕин аайы маннык биле по нарастающей түһэр диэн. Хэп, ол аата холобура 100%-ҥа арыйар турар боллаҕына бүтэн эрэр боллаҕына өссө түргэтиир. Ол аата миэнэ 6 час гарантированно тутуохтаах диэн. Холобура 5% түстэҕинэ кини түһэрэ түргэтэн киирэн барар диэн. Быһаараллар туох электро. Бу бу улахан километр икки насостаах болан маннык улахан километрдаах боллаан. Оннук. Оннук ха бите 95-тээхтиини ампер чаастаахтиини ылан турарбутум. Ону боллаана ити көрдөрөрүнэн холобура мин 5-6 час гарантированно уота холоруохпун сөп. Ол аата холобура миэхэ иннэ 4-5-тээх турбута эбитэ буоллар икки гинэре чааска тиийиэтэ буоллаҕа дии. 2-3 час. Чо итинник курдук эбит сөп. Уонна буоллаҕына биллэн турар отон расчеттугун инник. Биир холобура миэ биир икки насос ба. Биир насостаахтарга холобура дигинен 60 ампер чаастаахтар игин 3-4 час тулуйуохтарын хөп. Дигинен 3-4 час устата бачча кыһынга уоту биэрэх суохтаахтар боллаҕа ди. Дигинен оннук. Онон эрэнэр боллак. Онтон улахан авария боллаҕына, конечно, күчүмэҕэ өччөҕүнэ бензиновый генератор дааҕылар наада эбии. Тугуна бэйэҥ наһаа хараҥаҕа ол 5 час олорбокко холобура Хамсанар боллаҕа. Уокку наһаа оттон тугу ону маны холбонор боллаханаттан бензиновый генератор бар була өссө үчүгэй боллаҕа ди. Бензиновый генератор холбооҥун. Онтон кимнээми хутан көрбүттэрэ да холобура бу 4,5 градус тымныыга холобура дьиэ төһө түргэнник сойору ону тоҥоруй. Эйде туох Хас час бэрилер холобура механик километр мин хоқулаан. Мин ити туох үлэлиир тахпынан үөрэх тугар үлэлиир тахпынан онно норматив бар диэн истибитим. Хап ити 4 час холобура уот суох бу 5 градуска да төрдүнтэн биэһэн төрдүн биэстэн үһээҕэ 4 час турбутун кэнниттэн уже ууну хөкүргэ билэмнэрин киэчилэр. Ол аата холобура Тимир турбаҕа. Аха, тимир турбаҕа. Аха, он улахан объекттарга боллаа. Ол аата ото уосайнан дьиэ түөт түөт 5 час туруон сөп. Дьигинэ. Халааһын тутан. Сылааһын тутан дьиэһэ. Ону боллааны ити биһиэхэ холобура теплотрассалаах дьиэлэр наһаа элбэхтэр. Дьоннор билигин гаражтарын туспа туталлар, баанньыктаахтар, септиктэрэ туохтаахтаа, спутниктаах. Итинникке ти кутталлаах, инникке час курдугунан уже кутталланан киирэн бар. 45 улахан тымныыга чаас аҥарын иһигэр хамсатыаххын наада. Саба чонда бу гарааһым ол спутниги мин тоҥор буллаҕа Тоҥор. Би час иһине. Тоҥор. Аха. Ол иһин били утеплениета дьахай тутулуктаах кыратык ханан эрэ аһаҕас буолла да түргэн маатык тутар. Арахсар эбит бу пластик турба уонна тимир турба диэн бу тымныыны. Пластик хаттар буга хердеҕе түргэн хоҥостук тоҥорор болу дии будан. О, тимир түргэнник дьигинэн тоҥор өптө. Аны туран биир ноолоох. Пластик аны ирэн быстыбат. Ириэрээри гыннахына холобура тимири ууннан кутан паяльнигынан түргэн оҕустук ититэҥҥин ыытар эбит буоллахына, холобура пластигы туттубаккын буоллаа дии. Аһаҕас уот туттубаккын, наар итии ууннан аны туран бэйэтэ пластик буолан сүгүн ирэн биэрбэт. Но ол ол туугар кини наһаа түргэнник тимир курдук тоҥмот хаарынан хаарыйан эп дьэ. Ону буоллаҕына ити аккумуляторда төннөр буоллахха дьигинэн массыына аккумулятор ити свинцовай аккумулятордар бааллар дии. Итилэр открытого типа буоллахтарына били испарениялара киһи доруобуйатыгар куһаҕан. Ол иһин буоллаҕына билигин ити тугу биһиэхэ маннык этэллэр эбит производителлэр. Билигин икки көрүҥ аккумулятор баар буолла. Гелевай диэн уонна арыый онтон чэпчэки АГМ диэн туохтаах классификациялаах аккумулятордар. Боростойдук быһаардахха кинилэр иһигэр маннык аһаҕас туохтара суох, электролиттара били суох. Электролит баар буоллаҕына кинилэр геннэрэ маннык аккумулятор иһигэр били боростой массыына гиэнэ кутулла сылдьар буоллаҕына, кини бу АГМ систиэмэтигэр электролита буоллаҕына иһигэр туспа хахха кутулла сылдьар. Ол аата буоллаҕына били арыы өссө харыстанар уонна кини пулуотуна хабыылаах. Испарениета таххабат, кылаапан эрэ турар. Хэп, онтон гелевай диэн буоллаҕына электролиппит эмиэ убаҕас буолбатах. Гель ититэ крем курдук хойуу маннык туохха электролит оннук оҥоһуллубут. Онон кинини охторуоххун дөһөп, таҥнары дүллиэн хөп. Ти массыынаҕа эмиэ элбэхтик туттан эрэллэр билигин. Ол иһин буоллаҕына мин сүбэлиирбинэн ити холобура гелевай сыаналаах агыым буоллаҕына ити икки ардынан боростой массыына гиэниттэн уонна гелевай ортотугар турар. Аккумулятор саппаас чааһа төһө буоларый холобура? Аккумулятор саппаас чааһа диэн суох, аккумулятор өттө биирдэ олох алдьаныар дылы турар. Ол иһин бу агыым буоллаҕына холобура элбэх разряды уонна тугу тутар диэн быһаараллар. Ол иһин мин опыттааммын ити инник ылбыт. Сэ билин биһи олох кылгас тохтобулга барабыт, биһиги бирге болун. Эра хоһун түһүмэххэ сатабыл кэлэ турар күндүстээчилэр, күндү көрөөччүлэр, биһи салгыыбыт, биһиэхэ бассааппытыр инни ыйытыы кэлбит. Билин биһи туһунан кэпсэтээр олор бу буһалааҕа дии. Дьэрэ ааҕыхайын, оннотун эппиэттиир буолахпыт. Дьэрэ Анатолийга ити туттарбытым. Как раз туох диэн билигин иккис түһүмэхпит оруобун ити туһунан буолуохтааҕа. Этэ почти майгыннаһар. Аха манна дорооболоруҥ дьиэм 146 квадратный метр, отоплением самотечная система, оһоҕум 100 киловаттаах. Турар ону таһынан 9 киловатт бойлердаахпын. Ол аата били электрокотел диэн өйдөөтүм быһылаах мин. Оһохпор туох быһылаах уу һылытар. Оһохпор строеннай ону уута аһара элбэх буолан успейдаан сылыппат быһылаах. Биэһэн алтын кыраадыһа эрэ тутар бойлерынан. Ону туспа колбалаан бойлер гребенкаттан гребенкаҕа холбоотохпуна температура мулаатыа дуо диэн сунтаартан ыйыппыт. Ити аата бойлер диэн ото уу һылытар туох диэн өйдөөтүм быһылаах. Сылаас уу баар буолуун диэн Сылаас аха. Онно буоллаҕына как раз билигин дьэ туохха киирэн турабыт. Биһи бүгүн кэпсэтиибит туох этэ дии? Бэлэмнэммиппитинэн биһиги как раз эти тыаларга самотечная система. Ол эбэтэр холобура энергонезависимый котел уонна бэйэтэ бэйэтигэр эргийэ турар туох да насоһа гэнэ суох систиэмэ. Хэп. Итин дьиҥинэн хаамай хэп быһаарыныы. Дьэ бу биһиэхэ схема утуруйбут таҕыста бүгүн. Дьэ бу онно буоллаҕына билигин насос туруорар буолан эрэллэр хэп. Үксүбүтүгэр турар. Үксүбүтүгэр турар хэп дьэ бу турар буолла. Тоҕо диэтэргин естественный циркуляцияҕа биллэн турар били туох разница били температур буолан кини хамсааһына естественный бытаан буолар хэп. Ол иһин буоллаҕына, холобура, кини түгэх батареяларга хойутаан тиийэр уонна үөһэ титии буолла аллараа төһөрүүн. Чэ, уопсайынан били маннык барара туох оҕус буолар. Ол иһин носуос туруорабыт. Ол иһин ону тэҥнээри дьоннор носуос туруораллар. Онно буоллаҕына ити билигин бастакы уруһуйга бу көрдүбүт дии манна оттон радионан истээччилэргэ холобура ити носуос туруоран бараннар били байпааһыгар кыраан туруораллар. Оло бүтэйдии. Бэйэн аһаҕын, бэйэн сабаҕын. Бэйэҥ аһаҕын, бэйэҥ сабаҕын. Ол эбэтэр уот барар түбэлтэтигэр мин буллаҕын бу байпааска турар кырааммын аһыахтаахпын. Аһыахтаахпын. Онтон Онтон буоллаҕына уот кэллэҕинэ хабыахтаахпын. Аны хабан биэхтээхпин. Аха, тоҕо диэтэргин били маннык төттөрү таары эргитэ турбатын гына. Ол эбэтэр дьиэһигэр киһи баар буолуон наада. Ол аата киһи баар буолуон наада. Аха, эмиэ. Вот, онтон буоллаҕына иккис туох баар. Итини холбуурга. Клапан. Обратный клапан диэн баар. Аха, дьэ итиннэ буоллаҕына ити клапан үчүгэйин үчүгэй киһини киһи наадата суох курдук. Арай дьэ. Арай толкуйдаатахха кини буоллаҕына лишний туох үөскээтэҕинэ давление үөскээтэҕинэ насос өттүттэн кэлээһинин бүөлээн кэбиһэр. Онтон холобура насос үлэлээбэт буоллаҕына бэйэтэ аһыллан кэлиэхтээх диэн по идее. Ол гынан баран практика көрдөрөрүнэн ити клапан туруутугар туох баар определенный били маннык требованиялар диэхэ учулуйдах. Кини буоллаҕына под углом туруохтаах. Кыратык аһылларын өттүгэр. Уонна буоллаҕына оттон дьиэ хамсаатаҕына ген угол уларыйда даҕаны үлэтэ мөлтүүр. Эми манныкка төбөһөн турардаахпын. Дьиэбэр бастаан маннык обратный клапан турбута. Аны биир үтүө кыһын түүн уһуктан кэлбит. Дьүм олох тымныйан хаалбыт этэ. Туох буолла дьэми сүүрэкэлэһэн бөҕөтө буолбутум. Ону улаана дьэ бэйэтин эрэ иһигэр бу манна эргитэ сылдьар эбит. Насоон Ол аата клапан аһыллан хааллаҕа. Клапаным аһыллан ман сабыллыбатах. Вот. Иннигин олох сор түргэнник ини устан бараҕан баран кран олордубуппут. Оннук билин кранынан турар. Иннигинэн ити холобура ара дьиэбитигэр иин суох буолуохха анньаабыта өр кэмҥэ баран хаалыахха. Иннигинэн билигин булаана ханна эрэ ыраах барар буолуун эрэ этэргэ дылы бу носуоһу арааран баран самотеком ыытыахха наада. Аны туран куттала диэн итиннэ холобура нос клапан хабыллан хаалла били аһыллан хааллаҕына носуоһуҥ маннык эргитэ туран бэйэтин бэйэтигэр эргитэ туран пробка үөскэтэр. Оччоҕо төһө да естественнэй буоллар кыайан аһардыбат. Ол иһин балаана итиннэ кутталлаах оҕус требованиятынан хатаан туруорбатаххына сэрэхтээх оҕус. Аны туран дьэ биир дьикти вариант бар. Мин бэйэм ини туттубутум ыраатта. Дэрэ. Ону буоллаҕына отон радионан истээччилэргэ туохунан быһаара сатыам, оттон көрөөччүлэр, конечно, бу уруһуйунан көрүөхтэрэ. Үһүс уруһуй. Аха, үһүс уруһуй. Манна буолла бу кылаапаммыт турар, билигин үһүс уруһуй. Тэннэ туохтаатахха инжектор диэн туох баар, э? Понятие. Аха, ол буоллаҕына ону туһананнар урут уруккаттан дьиҥинэн баар туоҕа эбит. Манна байпааһыгар кыраан да оһох, кылаапан да оһох. Таһыттан көрдөххө буоллаҕына, бу кырдьык били билбэт тугу да билбэт киһи оҥорбут курдук диэн көрүөхтэрин сөп. Гынан баран дьиҥинэн секретэ иһигэр сытар. Иннэ били улаатыннарыҥ бу холобура ити носуос турар, онтон буоллаҕына байпааһыгар туох да кыраан да туох да суох. Аһа уонна буоллаҕына дьиктитэ диэн иһигэр буоллаҕына синньэтии боростуйдук эттэххэ. Аһа ол киирэн ити инжектор диэҥҥэ итиннэ киирэн синньэтии баар. Ол котелга киирэригэр ол синньэтиигэ үрэн кини наоборот тардан ылыахтаах утары Давлениета күүһүрэр давлениета күүһүрэн кини Аха, давлениета то били то инжектор иһигэр эрэ күүһүрэр, һэ? Нам разница скорости буолар, били ууҥ барыыта түргэтиир скороһа. Оччоҕуна кини төттөрү барбакка наоборот соһон ылар. Ол иһин балаана тээр дьоннор ити били аныгы уазиктар биир баахтан биир баахха быраҕаллар дии. Аппараткатынан. Наар биир баахха быраҕаллар, толоро сылдьар. Кып-кыракый пластмассовай инжектор турар. Ол ону өйдүүр дьоннор сразу өйдүөхтэрэ хайдах буоларын. Ол иһин бу маннык холобура иһигэр синньэтии, ол синньэтииттэн ускуораһа түргэтиир, түргэтээн основной турбаттан тардан ылан барар ити систиэмэ оҥороллор. Ити буоллаҕына вообще не обслуживаемый. Бу дьон икки өттүттэн кэнниттэн соһоллор эбит. Холобур бу байпаспыттан онно бу носуоһум үлэлии турар Да. Онтон носуоһуҥ арахсар түбэлтэтигэр вообще ити туохтаан хаалар. Бэйэтэ аһаҕаска көһөн хаалар. Хөп, ити физика сокуонун туһананнар итинник киитэрэ систиэмэ оҥороллор эбит. То мин ини эмиэ туһаммытым оҥорон уже көрбүтүм. Маннык дьиэлэр бааллар. Маннык элбэх дьиэҕэ оҥорон турабын аха. Аха. Дьэ, киитэрэ сэбит. Киитэрэ сэбит. Итинниктэр ити ол иһин били маннык бэйэм оҥорон көрбүппүн иһин ити түбэлии сатыыбын. Онтон ити туохха бассаапка ыйыппыттарыгар этэр буоллаххына кырдьык холобура носуос суох буоллаҕына дии. Ити бойлеры хылыппат буолуон сөп уонна ити 126 квадратка 120 киловатт по-моему оһох вообще кыра курдук. Оһоҕо кыра дии. Аха, ити естественнэйгэ кыра курдук буолан тахсар. Иннэ хотя бы хүрбэ төттөн үөһэ холобура отуттаах иҥэ эбитэ буоллар арый туох буолуо этэ дии. Онто ити бойлердаах биһиги истээччибит носуостаахпын диэбит да. Носуоһа уох естественнэй диэбит. Аха. Очо носуос турдаана. Ону кини ханнык оһоҕун эппэтэхтии. Хунтаарга гаас суох, ол аата кити оһоҕо электрическэй эбитэ дуу, о тугунан оттуллар эбитэ дуу. Обратка миҥин тэҥҥэ сылыйар, носуоһа да суох диэбит. Аха, ити сылыйар сылыйарын сылыйар, ол гынан баран ити бойлерын кыкайбат буоллаҕына, ол аата оһох кымтата мөлтөх диэн мин өйдүүбүн. Боростойдук. Дигинэн чоҕоно носуоһа да суох, оһоҕо күстээбит ола хылытыахтаах этэ буолар. Хылытыахтаах диэн. Сөп. 65 градустан таххыбат диэбит. Ол аата потерята улахан буоллаҕа. Истээчилэрбит дьо холбонон эрэллэр, кэпсэтиэхэйин. Алло. Алло, истэбит. Аха. 32 00 66 32 11 66 нүөмэрдэргэ эриэхэтин сөп биһи кэпсэтиибитигэр кыттыһын. Кэпсэтиэхэйин. Улууска таххан оҥороҕут система диэн ыйыппыттар. Мин хүбэлиэхпин эрэ хөп курдук буолан олорон быһылаах олох солото суохпун. Хайдах эрэ олох бу ылынан онон дьарыктанар баҕа баар гынан баран холоһуох. Бу манна та ыйыппыттар, что лучше диэн хэп араата маннык диэн ыйытыы буолла. Уу тосол дуу диэбиттэр быһалах. Ээ туох диэ били теплый дом дуу уу дуу диэн да. Итинник көрүттээх. Холобура дьиҥинэн ууннан турар. Уонна уу буоллаҕына сылытара ордук. Хэп. Онтон буоллаҕына биир өттүнэн кутталлаах, основной туох кутталлаах уонна дьэбинирдэр диэн. Өйдөбүл баар. Онтон теплый дом тосуолун холобура антифриз буоллаҕа дии. Антифриһиҥ буоллаҕына туга мөлтөх, арыы хылытара чуть мөлтөх. Гынан баран били тоҥортон даҕаны куттала суох. Оннуттан били все-таки наһаа дьэбинэрдибэт эбит. Ити мин кэтээн көрөрбүнэ ити косвеннай нагревтаах бойлердар бааллар. Отоплениеттан сылыйар, хайын буоллаҕына туохха көһөн хаалаллар уокка. Оччоҕуна буоллаҕына куттала диэн туох эбит. Ити ууннан турааччылар кэнники хас эрэ сылынан иһигэр тэстэн баран систиэмэҕэ баран хаалар. Кутталлара баара холбоһон, оччоҕуна буоллаҕына били носуоһун ылан систиэмэҕэ ууга чэйдээн кэбиһиэн сөп. Холбоһон хаалар. Биэхэ истээччи кыттыһан эрэр. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Уйбаан Тарантаев. Аналарбын этиим эрэ. Дьэрэ. Бу Анатолий кэпсииринэн холобура Ман бу балаһыанньаларга пенсионердэр, кырдьаҕас дьоннор, арааны инбэлииттэр чааһынай дьиэҕэ бардахтарына улахан кыһалҕаны көрсүөхтэрин сөп эбитэ. Онон мин саныахпына ити урут эппитин курдук постояннай автономнай уоннуу киһилээх хаһаайыстыбалары холкуос курдук хаһаайыстыбалары тэрийэн биир исписээлинэй көрөр киһилээх буоллахтарына ити балаһыанньа социальнай холору көрүүгэ туһалаах буолуон сөптөөх эбит. Дии саныыбын, бу Алтуан кырааска онно Уйбаан бэйэтэ эттэ дии. Ол клапанын туохтаабын өрө тахсабытын билбэккэ дьэ сүүрэкэлээтим. Онну сүүрэкэлии буоллаха төрүт табыллыбат дьыала буолла диэти. Иккиһинэ, ханнык баара балаһыанньаларга мен аныахпын ити гааһын кини эмиэ кутталлааҕа. Гааһын арааһынай тугу эмиэ көрүүтэ-истиитэ Бүөннэн хаалыыта иһин холобура эмиэ ити этэрим курдук кыаммат дьоннорго төрүт төрүт туһата уоппалаалаата. Ол иһин обязательно көрүү боппуруоһа көрүллүө сөптөөх быһыылаах эһэн аайын хайдай. Дьэ ити оруобуна олох өпкө этэҕин хэп мин били бэйэм бу дьарыктанарым тухары наар ити кыдьык бу кыдьаҕас өттүбүт эр дьон оһуох ыал тети итини билбэт игин ити холобура дьиэ кэргэннэргэ кыдьык кутталлаах диэн мин наар этэ сатыыбын. Бу маны өйдүүр киһи эрэ туттар. Оннуттан Лаппа хаччылаах бахантан баҕар тугу баҕар булар түргэнник дьону хамсатар хаһаайыҥҥа итинник холоро бэйэтэ олорорго автономно олорорго үчүгэй диэн. Һэ, ол иһин буоллаҕына ити мин кэнники тиһэргээбитим диэн тыаларга квартальнай котельнайдары төннөрөн эрэллэр дии. Оннук. Ол иһин итинник курдук даҕаны холобура ити сөптөөх туох мин итинниккэ хаҕырыйан эрэбин. Өйбүнэн даҕаны туохпунан даҕаны һэп инник үбэлиэхпин баҕарабын холобура түөлбэлэринэн дуу эбэтэр ити микрорайоннарынан Все-таки хайдах эрэ колхуостаһан биир квартальнай котельнайга баран-баран көрөр туохтаах буоллаҕына бу туохтаах оҕус буолуо эбит. Холобура надежный оҕустаах холобура бу хаастаах айын дьаҕас дьоннорго кыдьык ити вообще ыарахан балаһыанньа үөскээн эрэр диэммин көрөбүт. Сөп дьэрэ биһи кылгас тохтуулга барабыт, ол кэнниттэн дьөргүнү доҕотто төлөпүөнүнэн кэпсэтиэхпит, биһи кэпсэтиэхпит кыттыһааран диэн ыҥырабыт. Сатабыл кэрчиги көрө истэ олороҕут. Бүгүн биһи студиятыгар ыалдьыттыыр Анатолий Кириллин. Бүгүн биһиги тун ититэр система тула кэпсэтэбит. Котел туһунан биһиэхэ истээччилэрбит төлөпүөнүнэн холбоһоллор. Онно манна бассаап түһүдэр ыйытыы киирдэ. Сыйабатан кэпсэтэбит, эппиэттиибит. Өлө истэбит. Алло, дорооболорум. Үтүө күннэ. Дорообо. Бу ити батсаабынан ыйыттым эбилигин аҕай. Ону ити оһоҕум оһох отундах масан маһынан оттуллар буолла дии. Ити сүүрбэ киловаттаах оһох. Ол кыайар, кыайарын. Гынан ити мин ити бойлер диэн электричествонан били хылыттаары гынам. Ол электроннан кыайбат. Электричество диэн улат электрокотел да? Аха, бойлер диэн туспа турар банда. Онтукаҥ ити 9 киловаттаах диэтиҥ этэ да? Аха, 9 киловаттаах. А 9 9 киловаттаах ити уотунан итинниги сүүс хас килилиитирэ 220 лиитирэҕэ кыайааччыта суох. Хотя бы 12 киловатка таҕыстаххына араһа кыайара булу. Мен ити били оһоҕо иһигэр устроенный турар буолла дии. Онно уу таһар элбэх буолан кыайан үспөйдөөн сылыппатту диэн. А отон оннук буолуон сөп дьигинэн отсекайдыаххын наада ити основ туох оһох били тугунан оттуллар оһоҕуҥ турар дии. Маһынан оттулларын. Итини итини холобура отсекайдыыр гына оҥордоххуна дьэ оччоҕуна иһин кыайа этэ. Тоҕо диэтэргин ити оһох иһигэр наһаа улахан объем уу киирэр. Хөп. Онтугаҥ били лишнэй турар буоллаҕа дии. Ону дьигинэн ити аһа уонна били турбаҥ тардыытынан оһох бэйэтэ хойута турар. Турбаҕын олох күүскэ хабыаххын наада, уотунан эрэ олорор буоллаххына холобура ыныраа биир оһоххун. Анан тугаҥ ити кырыаран хаптаххына аны турбата кырыаран хаалааччы оттоору гыннаххына буруолуоҕа. Итиннэ туга элбэх. А так объемун кыччатар буоллаххына ити ол котел отсекайдаатаххына дьэ электро туоҕуҥ арый уута аҕыйыа этэ буоллаҕа дии. Онно хайдах холбонон турарын билбэппин. Оннуттан электрическэйгэ дьигинэн итиннэ кыракый насос холбууруҥ буоллар баҕар иһин тэҥниэ эбитэ буолуо. Холобура электрическэй аллараа өттүгэр все-таки насос турардаххына ордук буолуо этэ дии саныыбын, көмөлөһүө этэ. Вот, аны бээтинэн ити кини анньар буоллаҕына холобура электрическэй котел мин санаатахпына зауженнай буолуохтаах, холобура оһоххор эмиэ түрдүннээх биэһэннээх турба киирэр буоллаҕына кырата сүүрбэ биэстээх туу 32-лээх та улааппыт 32-лээх эрэ холбоммута буолуо. Онно холобура естественнэйгэ итиннэ барааһыныгар кыратык мэһэйдэтэр буоллаҕына инник бытаарааччы. Ол иһин насос туруор электрическэйгэ иһин биир били уот баарына эрэ үлэлиир, онон электрическэйгэ дьиҥинэн насос холбууруҥ буоллар арааһа арыйа ордук буолуо этэ. Уонна ити оһоххун араарыаххын наада буолара буолуо маннык кыраанынан диэн маннык өйдөөн олоробун этэ. Сен биһиги манна истээччибит бассаапка кыһалҕатын суруйбут. Дорооболорун газовый котел Бакси ханнык генератор үлэлэтэр? Бакси фазозависимай ханнык ИБМ барарый аккумулятор аккумулятор. Сайсаарга олоробун, уот алта-сэттэ чаас барар, авария буолан авария буолан диэбит. Хэп спутниктаахпын, тымныы сылаас уулаахпын, септиктаахпын диэбит. Под подпиточный насос, циркуляционный насос бар, бакси котел диэбитэ. Ону таһынан буолата бу дьиэбин олох иккитэ тоҥор харыттым диэбит. Ити итинник ити проблемалар мин өттө бу эмиэ үүрэкэлээтим ахан бу туохтарга онно манна тоҥо сыыһаннар ону ити эттэххэ туох диэн ити аныгыскы бу саҥа котеллар уосайынан туохтара иҥин араасса. Инне билиэххэ наада эбит. Мин бэйэм бастаан бэйэм билбэт этим. Дьоннортон дьэ били улахан электриктэртэн билсибитим прямой уонна туох били нормальный синус диэн манна уокка баар эбит. Ити оһоххо ханнык тугунан үлэлиирин ону билиэххэ наада. Уонна онно сөптөөх бесперебойник ылыахха наада эбит. Прямой синус уонна маннык били туох дииллэрий кривой диэхпин хайдах эрэ буолдум. Чэ, короче, итиннэ икки көрүҥ синуһунан үлэлиир ити оһохтор бааллар эбит. Ини чуоккайдаан билиэххэ наада бу оһох ханныкка үлэлиирин. Оччоҕуна буллаҕына хорохторго холобура ити компьютер гиэнэ буоллаҕына атын иннэ хөп түбэспэт. Онтон ити источниктар үксүлэрэ хөп түбэһэллэр дьигинэн. Ону ыйытан баран ылыахха наада быһылаах диэн өйгө кэллим. Миэнэ буоллаҕына чисто билин онон суоһугар хөп түбэһэр ити тугу ылбытым үлэлии турар. Тыа ууһа уох. Сыыһа буоллаҕына ону оһох холбоммот эбит уонна носуоһа улахаммаатык тыаһыы буолар эбит. Биэхэ истээччиби кыттыһар. Алло, дорабылырын. Өтө Дороба. Букурасөттөр Майскайбын. Кэлин иһэр эргэ хаҥа дьылынан. Эйигин Анатолий Дайбаны. Махтал. Махтал. Уонна була туохтен итардаахпын. Глобальный ол вопрос. Биһиэнэ. Туох диэн. Энергоноситель хаһан даҕаны чэпчээн биэриэ суох. Оттон биһиги киһибит Чомчойов Анатолий Игнатьевич диэн атомнай станцияны айан баран ытабын дии да. Ханна эринэ Малтааны тураарды итинэ Маҕараска ду ханнан ду. Ону ытабын оны айбытым ким да кыһаллыбат дии. Уонна ону буолла тонсис бакка печатный буордуган э туохтарга семьяга да тарҕанар ээ. Ити кырдьык булу дама. Ону туох тигин дьээн Анатолий Кириллин. Дьэрэ итиннэ булла мин бэйэм адьаха интэриэһиргээн сылдьабын һэп. Аны туран биир сурах хоту иһиттэххэ уже икки оннук систиэмэ кэлэн туохтанан эрэр эбит. Апробация баран эрэр үһү диэн истибитим. А так бэйэтин Анатолий көрсүөхпүн наһаа баҕарабын. Чүөбү тахсан ити олорор сиригэр. Миэхэ ити наһаа интэриэһинэй. Гынан бараммын бэйэм кыайан таххан билсэ иликпин, көрсө иликпин. Уонна буоллаҕына дьигинэн мин ханыахпар утарсааччы наһаа элбэх буолуо. Диэн били токкуйдуубун. Ити ити холобура кини итинник кыракый атомнай электростанциялар оҥоһулуннахтарына бу систиэмэ барыта эстэригэр тиийэр эбит дьигинэ. Топливо өттүнэн ити да углеводородтар да буоллуннар энергосистиэмэ да буоллун улахан уларыйыылары көрсүөхтэр. Аты уларыйыылар буолуохтарын сөп дии. Холобура бүгүн сонуннарга көрбүппэр буллаҕына Бүгүн бу биһи нибитинэ кэпсэппиттэрэ диир. Англияҕа буллаҕына бу 2030 сылга диэри биир даҕаны дизелинэн, бензининэн барар массыына суох буолуохтаах диэн. Холобура итинниккэ, аха итинниккэ баран иһэбит. Дьону биһиэхэ манна хайдах буолуо биллибэт. 10 сыл, 10 сыл биэрбиттэр бу Англияҕа Лондонга. Мин наһаа сэргиибин. Итинник оҥоһуллар түбэлтэтигэр холобура улахан уларыйыылар тахсыахтара уонна үчүгэй буолуо этэ бу биһиэхэ. Ол биһиэхэ наһаа сөптөөх дьигинэн. Гынан баран ото куттала суох буолуон эрэ наада диэн. Истээччилэрбит кыттыһан эрэллэр. Дэрбит эптэҕинэ иэдэ. Алло, истэбит. Алло, здравствуйте, здорово. Здорово. Ну, коротко наревица. Мен балана настенный котеллаахпын навиен айстенсе, аны быйыл септик олоторбутум. Сир үрдүгэр, мени сир анныгар кыллыбат, ол иһин сир үрдүгэр спутнигынан барар. Оны быйыл ити спутник, спутниктах септик олорду оҥотторуохпуттан обраткам, отоплением үрдэҕим тымныйда. Хаста даҕаны сантехниктары аҕалан оҥоттордум даҕаны көрдөрбүтүм даҕаны ким даҕаны отдьу короче кыайан баһарбатылар ону. Ону ити тугунан хибэстээх буолуон сөбүй итинник тымныйбыта. Ол туох септик септикке олорор спутник ыыппыт буолан онно врезка оҥоһуллубут буоллаҕына хайдах оҥоһуллубутуттан тутулуктаах онно итиннэ мэһэйдэр үөскүөхтэрин сөп дьиэ сразу тымныйыан сөп туора сыыһа баар буолла. Мин били көрбөккө олорон кыайан этэр кыаҕым суох буоллаҕа дии. Дьиҥинэн септик наһаа элбэх тугу ылбат. Аһаа, чэ биир батарея эбиллибитин курдук кини дьиҥинэн ылыахтаах, но холобура систиэмэтигэр бириэскэтэ туох аратыннаах сыыһа буоллаҕына барыта онон бара турар буолуон сөп. Ол аата холобура кинини маннык кыратык зажимайдыыр дуу или гребенка нөҥүө дуу барбыт буоллаҕына сөп буолуон сөп этэ мин бу харахпынан көрбөккө эрэ этэр кыах суох но сыыһа холбоммут буоллаҕына дьиэҕэ тымныыны оҥоруон сөп ол чуоккай онон итини үчүгэйдик көрдөрүөххэ наада уонна ол спутнига буоллаҕына үөһэ турар буоллаҕына туга Э туга септик үөһэ турар буоллаҕына, уута эҥин барыта үөһэ турар буоллаҕына, сылытыыта хайдах барбытыттан. Холобура, обычно таһынан барар, һэ? Ол аата икки хос емкость иһигэр киирбэт. Таһынан эргитэ. Таһынан эргитэҕин. Аха, оччоҕуна буоллаҕына ууҥ итийбэт игин. Охророхтор буоллаҕына били туох иһигэр ыытыахтарын сөп, септик иһигэр. Ону буоллаҕына били ол септик иһин холбуу үөрэнэн хаалбыт дьоннор иһэр ууга эмиэ иһигэр ыытан кэбиһэллэр. Хэп иһигэр уган кэбистэхтэринэ буоллаҕына аны туран өр соҕус турдаххына тымныы уҥуох буолан хаалар. Ол холобура 2 тонналаах уу турар буоллаҕына холобура дии эбэтэр 4 тонналаах емкость турар буоллаҕына ону һылыта сатыырыгар бу оһоҕуҥ дьэ иэдэйэр буоллаҕа дии. Ол 4 тонна 2 тонна ууну барыта сылытыан наада буолла. Холобура тыбыс тымныы ууну аҕалан куталлар. Онтукаҥ буоллаҕына дьиэҕин олордор буолла. Ааһан иһэр итии ууҥ онно хойон таххар. Ол иһин итинтикэтин эмиэ билиэххэ наада. Ол ханан ыыппыттарын. Спутнига емкость иһигэр киирэн тахсар оҥорон кэбиспит буоллахтарына эмиэ туохтуур диэ, моһуоктуур. Ол иһин иннэ хас да көрүҥ туох баар. Сээбдэр биир түрбүн ылыхайын, бычааска өлөстэбит. Алло. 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 Алло, истәттә. Истэн аһа. Алло, дорабалары. Дораба. Мин бу бүгүн иккис тахсыым. Бу үөһэ дьааҥы Борулаах нэһилиэгиттэн таҕыс оо дьэ иккис тахсыым. Ону биһи буллаана нааны кыһа толоробут. Үөһэ дьааҥы Борулаах нэһилиэгэ бу Бекаска өрүнүттэн хоотоох почти булуо. Тибиик тибиирикки нэһилиэк бар. Хындаана котельная хуа нэһилиэнньэ маһан оттунан олорой. Чаанай манны көтө хорохтор оһохтор хорохто котельнайдаах бэйэ дьиэлэригэр. Ону маа хаппы мас бүттэр якынада аны туран оскуола тутуллубут оскуолабыллааны бэйэтэ котельнайдаах интернаты уонна ити аара хуолга аара чугас буолан кулууп тутуллубута. Ол кулууп тутуллуор кулуубутта холбоммут. Ити үс үс объект холбонон уонна онтон да нэһилиэнньэни нэһилиэнньэ ол ити котельныйга холбонор кыаҕа суох. Ол тура саата маамы быйыл быйыл күҥҥүттэн Потапы Яко Яковлевич халаачылаах Чомчоев тахсамы суой Чомчоев этер Чомчоев кыта атомна малой мощности диэн маннык көрөн нэһилиэккэ хатанар диэн котельнай хылытары туох буолар эбит. Ол онно туруорсубуппут сурук суруйбуппут ол сурукпуппуллаана Айсен Сергеевич Николаев обращение оҥорбуппут көмөлөс ванна хайаа диэн күллэристи. Ол була урукпуппуллаана икки хас сурук барда ол тохро буллаана ол Анатолий Айсен Николаевка башы тиийэлигэр сурукпут. Ол им була ол сурукпут тиийэлигэр баҕаласа көмөлөһүҥэрэ. Сөп, өйдөөтүбүт, өйдөөтүбүт ыйытыгын. Билин биһи кылгас тотулга бардыбыт, күн доҕоттор. Дьэ күндүстээччилэр биэрэбитин салгыыбыт, биһиэхэ төлөпүөммүт оло оргуй олорор диэтилэр. Эрийэн кэлин 32 00 66 32 11 66 нүөмэрдэргэ барбыт кэпсэтиибитигэр кыттыһын диэн манна эмиэ суруйбуттар дорооболорун ити Ямалай Скрябин үчүгэй боппуруоһу ыйытта Анатолий Чомчоев АСММ туһунан Анатолий Игнатьевы бэйэтин ыҥыран олорон манна кэпсэтиэххэ наада диэбиттэр. Мин туспа биэри оҥоруохха баар этэ диэннэр суруйбуттар. Сөпкө этэллэр, аха мин мин наһаа интэриэһиргиибин итини. Тоҕо итиги эппиттэрин курдук ити хоту гин туох наһаа ыараханнык олороллор. Манна. Билигин ол мас бүтэр, мин холобура дьэ наар этэрэтчибин дии бу чугас дьоҥҥо да тим мас оһоххутун кирпичи оһоххутун хуох гынымаҥ кини хаһан баар эрэллээх онтон мас суох буоллаҕына хайдах буоларын бу дьоннор Истээччи кыттыһар? Алло, истэбит? Бүтү күннэн. Дэрэ. Оҕом отуттаах турар миэхэ. Напольне. Алло. Истэбит, истэбит. Ыйытыгын биэрэн ис. Ону буллаана туоҕум дьиэм сүүрбэччи миэтэрэ турар, ону насоспун ханныкка туруорбутум антуу. Куораан. Скороһын диэн. Инник вопрос да. Ортуку үксүн Аха, ити буоллаҕына итини оттон бэйэҥ туохтаан көрүөххүн наада дьигинэ. Били холботолоон көрөөх. Главное ньиэнэ абырааккаҥ мүлүгүр буолла даҕаны, ону тардар буолла даҕаны наһаа улаатыннара сатыыр наадата суох. Дьиэн иккиэ турар. Наһаа иккигэ миэнэ мен холобура иккигэ турар. Үксү иккигэ турар буола буха. Үскэ буллаҕына кини наһаа ордук эргитэрэ эмиэ наадата суох курдук. Иккигэ турбут ордук. Онтон олох бытааҥҥа буллаҕына холобура эмиэ эффегэ кыччаан хаалар. Көрбүттэрэ буя. Уоннааҕы. Били наһаа түргэнник эргитэр буоллаҕына кини туохтуур лишней тугу эргитэн кэбиһэр итии туоххун хос аҕалан кэбиһэр били ол иһин тэрилтэлэргэ элеваторнай узел диэн турар дии ол аата дьиэттэн кэлэн сойо илик ууларын төттөрү дьиэлэрин иһигэр киллэрэллэр эмиэ ол били инжекторынан үрдэрэннэр ол аата буолла били тугун регулировкалыыр кыаҕыҥ суох по котельная центральный котельныйыҥ насоһа дьоҕой күүстээх буолла да били улахан ол иһин итиитэ төннөн хаалбатын диэннэр ити элеваторнай узелга киллэрэннэр маннык кольцуйдаан бараннар сойбокко иһэр ууларын төттөрү киллэрэллэр объё туохха ол иһин холобур биһи оннук гынар кыахпыт суох ол иһин ити насос тугунан регулировкалыыбыт буолла Сэ биэхэ истээччи кытыһар. Олө истэбит. Алло. Истэбит. Истэбит. Алло, истэбин. Ыйытыгын биэр. А, эйхэ берем что? Биһиэхэ, биһиэхэ. Алло. Истэбит. Доролорун. Дороба. Доролорун сиретим. Эһэ чаапаты бу образка насосунун мандыгын арастак баты. А, зависит от квадратуры баты. Онна адралорун тохте мати фильтры. Фильтр. Бар. Эһи бу бары хабы кубут уруһуй нугута бүкүтте. Онтугут того фильтр да хоой. Фильтр бар, уруһуйга фильтр бар. Онна били алара били самотек тиик ону самотекун били жеттен тутулуктага. Если носугун атына халкана самотекунан барбат атыгыр. Аты ону кэпсээти битти. Ага, кыйбат онун манык. Ато того фильтр хоой. Фильтре бар, уруһуйгар бар. Уруһуй уруһуй көддөр эрэ баалыста. Фильтр тото хайан да бар буолуохтаах. Бу фильтр Аха, ол фильтр бу турар кран таһыгар. Краны чугаһатын көддөрүө хомсабиннэһэп. Сэбиэхэ иккис ыйыты, иккис ыйыты киирэр. Алло. Алло, истэ. Мгм. Бу алло, алло. Истэбит. Истэбит. Аха, бу сүбэ передача хабынты надылах подумна көрөллөр. Ди. Сөп ыйытыгын. А, оны уллан ати ити надылар дунна телефоннарын остолгу урагы болла передача кынаттан бәбит сүбүлүһет баарабыт. Сөп. Сөп өйдөөтүбүт да. Атын телефон алабыт. Алло. Алло, алло. Истэбит. Алло. Истэбит, аха. Дорабалары. Дораба. Дораба. Көрө мин манныктен ыйтаргынабын. Били булыр оһох котелнайын били баах туруораллар этэ дии стенаҕа. Улахан баай баах. Үөһэ, аха, аха. Аха. Көрө ол ити бааҕы ыламмараммын мин икки хоспор батарея уурдарар гынабын. Аха. Ону буоллаҕына ол көрөн бараннар дьоннор биир өттүгэр эрэ һылытар, биир өттүгүн һылыппат дииллэр. Ким даҕаны итини сөбүлэспэт аны үс бочка уу киирэр ол систиэмэм били баахпар улахан бай били стена курдук баары буолааччыкпыт да баах Эниэнэ маһынан оттуллар да? Маһынан да оттobun уонна уокка да холбоон олоробун. Аа, хэп хэп өйдөннө. Маһынан да оттobun уонна уотунан да бар. Түүн уотка холбуубут. Ону наһаа ана хаччы хиир элбэҕи билити бааҕым хылыйырдылы. Сөп өйдөтүбүт, аха. Өйдөөтүм. Ити туох диэн буолар дьэ? Ити туох гидроаккумулятор диэн ити урут олох былыр мин таайбар кытары турар этэ хэп. Ити буоллаҕына өйдөөх баҕайы дьиҥинэн туох били маһынан оттор буоллахына киһи кыайан температураны регулировкалаабак. Ол иһин буоллаҕына объемун улаатыннараннар инник улахан баахтар турааччылар. Өссө маннык хос иккардыгар кытары маннык Бар бар. турар Былыргы буолааччылар. дьиэлэргэ бааллар. Былыргы дьиэлэргэ. Ити буоллаҕына уу оргуйбатын диэн били туох истиэмэ хэптэ. Оһоҕо эн төһө да отун олох улаханнык кыһаллан тураҥҥын эрэ оргутуоххун сөп. Ол иһин буоллаҕына били ол бу дэлби тэбии температура ууҥ таһынан тохтубатын диэн итинник систиэмэни оҥороллор этэ. Ити наһаа үчүгэй систиэмэ дьиҥинэ. Билигин даҕаны инники туруораллар. Маҕаһыыҥҥа өссө атыыланар буолбут улахан баҕайы баахтар. Гидроаккумулятордар хэп. Тоҕо диэтэргин билигин улахан дьиэлэргэ ити кып-кыракый турбаннан тардаллар дии. Онтукалары буолла били сойон хаалан баран кэлэн били оһоҕун кыайан үчүгэйдик ылыппакка үөһээ маннык ааһан турар быллаатик. Ону балаана инник улахан гидроаккумулятордарга улахан котелга гидроаккумулятор холбоон бараннар ол через ыыталлар. Кини улан ылан биһин баҕарар буолаах онна этэргылы Ону баллаана уокка радиатор эбээриҥнэр. Аха. Ону мин хүбэм диэн туох уокка холбонор буоллаххына баһаалыста туспа систиэмэтэ таттар. Ити оһоххун кытта турар буоллаҕына кыдьык кини наһаа оросхоттаах буолуоҕа. Һэ уонна та ханна олороргун пока ити өйдөөн ыйыппакка хааллыбыт биһиги эҥэр центральный улуустарга уотунан олоруу вообще ыарахан. Аха, лучше мас оттубут ордук быһылаах. Онто ити Бүлүү эҥэрдэргэ холобура кинилэргэ туохтаахтар дии субсидированнай уоттарыгар Бүлүү гээһиттэн холбонон олорооччуларга. Олорго инниги туруорукка хөп. Уон оччоҕуна эн все-таки ити электрокотелунан олох түүн туһанар бун диир буоллаххына икки систиэмэ оҥоруоххун наада. Оһоххо холбонон турар систиэмэҥ аны туран ону кыччаттаххына оһоҕун кутталланыаҕа онтон уокка холбонор буоллаххына олох туспа батареяларга туспа оҥоттороруҥ ордук буолуо дии саныыбын оһоххо холбуһатаабакка. Тоҕо дэргин ити иккиэн несовместимы диэххэ сөп. Сөбиэхэ истээччи кыттыһар. Алло, истэбит? Дороба, дороба, маннык вопрос ыйтабын. Ыйтабын да? Ыйыт. Туох генератор холобурун ти бакси котелу үлэлэппэт ти. Аха. Ону боллаҕына ити хайдах үлэлэтэр оҥороллор. Манна центригин бар да. Переделайдыр генераторы. Холобурун розетката бар ди. Эһибичи вопроһу биэрээриҥ эрэ. Аха, итин итин ол ити кэлбит эбит. Эн өйдөөбөккө. О, манна ол хатан өйдөөбөтү хаста даага хатаадыбыт. Дьэ мин ити өйдөөтүм. Кыдьык ити хөптөөх ыйытыы. Хэп холобура бакси котел тугар били синуа хөптүбэспэт. Хэп били тугар обычный туох генератор кыайан үлэлэппэт. Хөптүбэспэт. Аха, преобразователь надо. Ол аата холобура генератор холбурда боллаххына онно преобразователь оннук баарын көрө иликпин мин. Ол иһин балааны манна биир табаарыһым эмиэ эрэйдэммитэ хан. Уот барбытыгар тиийэммит генератор холбоотохпут үөрэ көтө. Онтугабыт оһохпут хоботтаммат. Били тугун сиин уһун сөбүлээбэт эбит. Фазировкатын сыыһа көрдө даҕаны автоматика арааран кэбиһэр. Били кинилэр экономичнай туох гына хатыыллар, ону биһиги ол генераторбыт кыайан көннөрбөт. Ол иһин балааны ити источник бесперебойного питания ордук буолуо. Лучше оннук ылыҥ. Онтон холобура уһуур буоллаҕына генераторы источник бесперебойного питания через холбуохха наада. Холобура источник бесперебойного питания турар дии. Ону аккумулятортан баран баран аккумуляторы бүтээри гыннаҕына генератор холбоотоххуна кини генератортан иитэр. Но зато холобура Бастакы хаасканы көрдөрүнэр эти били мааҕын көрдөбүппүт ти. Ол аата кинилэр билигин холобура инниги хайаан даҕаны беспроводник туруоруохтара наада эбит. Онтон Аха, бу уот барар түбэлтэтигэр баксига маннык ыйытан баран киниэхэ баксига хөп түбэһэр синустаах итинник ИБП-ны ылан хайаан да иһин бит туруоруоххутун наада. Аха, ол гене онтон дьэ бу кыайбатаҕына аккумуляторы бүттэҕинэ или бүтээри гыннаҕына генераторы холбуургар быһа буолбакка бу маны генераторга холбуохха наада. Маны хеп төсүбэһэллэр болар. Очоҕуна кини преобразуйдуур бу холобур. Хим бир розеткаттан ылар буллаҕа кини. Ол аата генератортан кини ылан баран көннөрөн оһоххо биэриэхтээх. Ол аата хим бир бу манныгы ылан туруораргыт ордук буолуо диэн сүбэлибит тоҕо этэргин кэдьик мин хаста деңинним. Сылы өтөн икките жебитин тоҥро харыттыбыт диэн. Аха генератор кыайан үлэлэппэт. Хата эрийэн кэлэн ыйытыытын биэрдэ. Би түлбүн ылабыт. Аха, ылыахайын биремит олох. Чугаһаан эрэ да буоллар, истиэхайын олю. Алло, здраволорун. Өтө күнэ. Здраво. Система Тихельмана диэн насоһо хатан ардуу сохту. Хайдах диэтиҥ ити? Система Тихельман. Система Тихельмана диэн бар битта. Ол насос насоһо хатан ардуу хохту. Именно насостаах болохта. Мин итини бу диэн эниэхэ хибилигин этэр кыаҕым хуох өйдөөн көрбөккө сылдьабын итинниги. Аха, онтон дьэ үөрэттэхпинэ хата ти үчүгэй баадык бэйэм эмиэнник интириэһиргиирбин хата иһигиттэн ыйытам система Тихельмана диэни үөрэтэн көрүөм уонна биһи условиябытыгар хайдах хөп түбэһэрин аныгыскы биэриибитигэр өчөө кэпсэтиэхпит. Кыдьык биһи манна бу тыйыс кыһыннаах, уһун кыһыннаах дьоннор этэргылы Ото ити условиябытар атын атын буллаа дьэ. Олох атын атын мин ити туохха киирэ сылдьыбытым ээ сантехника диэн группаҕа. Онтон то куотан тахсыбытым олох били СНГ дьоно барыта бааллар. Украина, Беларусь, Тап, Киргизия. Аа онно проблемалар олох атын эбит. Биһитини вообще өйдөөбөттөр. Тоҕо этэрген, аа, онтон бу биһи кырыммыт маннык этиэн били градусник турорбутум. Дьэ бары баттахтарын баттахтара тураалла уонна пахайда олох бааччы хайдаҕа иһиэннэ олороҕутуй. Биһиэхэ 12 градус буолла манны үлүйээрибит. Оту кыдьык тыалла айын булугунан баран систиэмэлэрин үлэлиирэ олох атын буллаҕа дии. Оннук. Аха, холобура кинилэргэ олох боростой туохтар дуу или хайдах дуу. Кинилэргэ тымныйар дьара була оту градус бени уһуна бэт булла. Биһиэни уһуна бэт. Кылгас тугу уйуохха хөп, онтон биһиэнэ буоллаҕына аны туран туга бэт. Били түргэнник хамсаныыны эрэйэр. Улахан тымныыга эн олох түргэнник хамсаматаххына, түргэнник үлэлээбэтэҕинэ таах олорон биэриэххин сөп. Ол иһин ити туохха кэлэбит дии. Кыдьык бу альтернатива баар буолуохтаах на государственном уровне. Холобура выбор баар буолуохтаах. Эн бэйэҥ гастанан олороҕун ду, бэйэҥ көрүнэҕин ду олох. Эбэтэр буоллаҕына все-таки бу холобура саталга да бу квартальнай котельнай биһи тутабыт Киин котельнай баар буолуохтаах. Онно киирэҕит туу диэн. Дьэ чоҕону буоллаҕына дьоннор талыы этилэр буолла. Мин кыайан көрүнэр кыаҕым холобур. Хаччы удамыр хыананы төлүүбүн, только сезоҥҥа холобура мин эрэйи көрбөппүн, көрөр дьонноохпун бу кыдьаҕас дьоннор иинти баарын эппиттерин. Сэр дьон олох хүдда кылгас маннык консультация эмети насос уонна маан фильтр туһунан ыйыппыттара. А насос киртийбит буоллаҕына ыраастанар дуу или олох саҥаны ылбыт ордукту? Насос насос бэйэтэ киттиэр кыаҕа суох дигинэ. Адьанар эрэ. Кини адьаныан эрэ хөп эбэтэр буоллаҕына харбыт холоо фильтр адьанан грубай фильтр харбыт буоллаҕына бэйэтин кыр тугун эрэ ыраастыахха хөп. А так олаға жымы болулар тарбыт. Сәп жара күндүз тәшлер бейі сатабыл кәрчик бүтін түмүктәті бет, бейіне кітті бірге болбугутыр барға мақтал, аныска көсіоға дере.